Kay 11 punchaw abril killapi 2021 watapim elecciones generales kanja. Republicanchikpi presidentita, vicepresidentekunata, congresistakunata, hinallataq parlamento andinuta akllanapaq. Kay eleccionismi allin kanja. Democracianchikta kallpanchachinanchikpaq. Chaypaqmi warmi qhari llaqta runakuna derechuyuq kanchik. Hinallataqmi chayqa hawanchikpi kamachikuy kachkan. Munayninchikman hina yuyaymanakuspam autoridadninchikkunata akllananchik. Sapakamapa hamutayninchik mana tupaptinpas rimanakuspam huk umalla kayman chayayta atinanchik. Imapas munasqanchik huk niraq kaptinpas respetanakunanchikmi hawkalla kawsakuypi. Kay 2021 watapi elecciones generalispi hawkalla kawsakuyta aklasun. Jurado Nacional de Elecciones. 1931 watamanta pacham gobernabilidadta hinallataq democraciata kallpanchachik.